بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер гъуркьараб дарс цӀалун лъугӀун таралдасан ккола Гъазвату Бадруялдасан. Нилъеца хадубехун цӀализе бугеб ккола Бану КъайнукъагӀазулгун ккараб ва гьелдаса хадуб нилъ рилълъине руго исламалъул тарихалда Гъазватул Бадруго гӀадинан лъугьараб кӀудияб хӀадиса лъугьел Гъазватул УхӀудалъул бицизе. ХӀакъикъаталда, Гъазватул УхӀудалда жаниб жакъасеб къуялъ бусурбабазе кӀвар бугел гӀемерал мисалаби руго, нилъ жиндилъ гӀемер хатӀалъулелги ругел, гьел хатӀалъабаз нилъеда тӀаде гӀемерал балагьалги рачӀулел ругел. Хьул буго нилъ гьенире щведал, нилъеца нужее гьеб жиб-жибаб гӀатӀид гьабун бицизе гӀулухъабазда хурхараб ва гьединанго гӀакълу лъай бугел херазда хурхараб ва гӀулухъабаз жодор къуват, гуч, гӀакълу лъай бугел херазул мушавараялда, гӀакълу дандбаялда, хьвадизабиялда хурхараб, гьеб нилъеца нужее гьениб бицила. Бану КъайнукъагӀал, гьезул лъугьараб лъугьи гьеб ккола Гъазвату Бадруялдаги Гъазвату УхӀудалдаги гьуркьуб ккараб. Бану КъайнукъагӀал абулеб къабила гьеб ккола Ибну ИсхӀакъица, сияралъул бергьарав гӀалимчияс, тӀехьалда хъвавухъе, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, данде гьарула гъоб къабила, Бану КъайнукъагӀ абулеб жугьутӀазул къабила. Мадинаялда сверухъ гӀемерал къабилаби рукӀаралу жугьутӀазул. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъоздехун абулеб бу, ягьудияздехун, жугьутӀаздехун: «يا معشر اليهود, ле, ягьудиязул жамагӀатила, احذروا من الله تعالى, нуцӀцӀунейила Аллагьасдасан, مثل ما نزل بقريش, Къурайшазде рещтӀараб жуялда релълъараб нужеде рещтӀиялдасан, من النقمة, балагьалдасан», абун. Къурайшазде рещтӀарабги рещтӀана чӀухӀиялъ, Бану КъайнукъагӀазде рещтӀарабги рещтӀана чӀухӀиялъ. Кинабниги балагь инсанасда рещтӀулеб гьеб рещтӀула, инсанасда жив щив абун лъачӀеб заманалъ. Инсан щив ккулев? Инсан ккула Аллагьас ракьалде витӀарав чи, загӀипав лагъ, жиндие гӀакълуги лъайги кьун, цогидал хӀайваназдаса жив кӀудуги гьавун, нилъ лъикӀал рукӀун гурев, Аллагьас жиндир рахъалдасан фаллу цӀуб нилъеде рещтӀизабун. Гьев инсан, гьев лагъ, жив Аллагьасе мутӀигӀлъанагӀан, Аллагьас жив кӀудуги гьавизе вугев. Аллагьасе мутӀигӀлъичӀевгӀан заманиялъ Аллагьасул ццин бахъи жинде тӀаде рещтӀизеги бугев. МутӀигӀлъиялъе бищун кӀудияб аслулъунги кколеб инсанас жиндир гӀубудият, лагълъи Аллагьасе загьир гьаби. Аллагьасе бокьунгутӀи жиндир сифатазулъ къец балев чи. Аллагьасул сифатасан букӀи тӀадегӀанав абун, тӀадегӀанлъиялъулъ къец балев чи Аллагьасе вокьунгутӀи. ЧӀухӀи гьеб букӀи Аллагьасул сифат, Аллагьасул сифаталде жинца дагӀба балев чи Аллагьас инжит гьавиги. Гьелъ къурайшазда тӀадеги чӀухӀиялъ рещтӀана кин? Аби Жагьлица абураб рагӀи: гӀир доб караван борчӀун букӀи лъайдал, нилъ рилълъинила Бадруялъул ракьалде. Нилъеца цинги дол кечӀ ахӀулел дол руччаби ахӀдезарила, гьекъела, хьагал лъела, ахӀи-хӀур гьабила, нилъеца бихьизабила щал нилъ къурайшазул бутӀрул абун. Гурищха? ЧӀухӀи. Доб чӀухӀиялдал рачана Бадруялъул ракьалда жодоца жодор кинабниги дуниялалъул амру-иш гӀодобе рехиялде. Гьелъ аварагас ягьудияздехунги абулеб бу: «Нуж цӀунейила дол къурайшазде рещтӀараб жо рещтӀиялдасан. Ва аслиму, нужги мутӀигӀлъейила, нужги хат рукӀайила, нуж Аллагьасул илчи чапарасухъ гӀенеккулеллъун, гьесда нахърилълъулеллъун. Фа иннакум къад гӀарафтум, хӀакълъунго нужеда лъанила ани набиюн мурсал, жив Аллагьасул рахъалдасан вугев авараг вукӀи гъозда лъалаан гъоб». Чанги ягьудиязул, насраниязул гӀалимзабаз абулеб букӀаралдасан ккола жодода жодор вас лъалелдасаги цӀикӀкӀун, жодор вас лъаларила авараг, авараг вукӀигӀан цӀикӀкӀунин абун. Щай, жодор вас жодор вукӀи, жодода полный куцалъ кинила лъалеб, чӀужуялда гурони гъов лъаларила. Букьараб гъолъ хиянат гьабун батизеги бегьулелъидал, амма авараг вукӀи жододе якъинго лъалила жодор церехун, жодохъе рещтӀарал тӀухьдузда кинабго аварагасул сифат хъван букӀиялъ. Гьелъ абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Ва аслиму, фа иннакум къад гӀарафтум ани набиюн мурсал», нужеда лъанила жив Аллагьасул рахъалдасан витӀарав авараг вукӀи. «Тажидуна залика фи китабикум», нужер тӀехьалда жаниб нужеда гьеб батулила, «ва фи гӀагьдиллагьи илайкум», Аллагьас нужехъе рещтӀараб къутӀулъги, Аллагьас гъоздасан къутӀи бусун букӀи нахъ рещтӀулев аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, нахъ жал рилълъиналдалъун. Гъоз щиб жаваб абураб? Балай гъоз кьулеб чӀухӀараб жаваб, гъов чӀухӀиял жалги рачарал ахиралда жодор ватӀан тун Шамалъул ракьалда жал рихрихиялде. Гъоз абулеб: «Я МухӀаммад, ле МухӀаммадила, иннака тара, дуда бихьулеб бугила, анна ка къавмика, дуда кколеб бугила ниж дур къавм гӀадинал чийин амх». Жал къурайшал гурила дуе, цо чӀухӀун абулеб жо. «Ла ягъурраннака аннака лакъита къавман ла гӀилма лагьум бил хӀарб». Мунги гуккизе вукӀугейила, цо рагъизе лъаларев чигун дандчӀванин абун къурайшалгун, жал вугила рагъизе лъалев чи. Гьеб гъоз кьулеб жаваб. «Фа асабта фурсатан», дуе цинги цо шанс щунин абун къурайшаздасан, дуда ккугел гьал жодо-жодор рахъалдасанги дуе шансал рукӀулелин. «Инна валлагьи», Аллагьас хӀагинищ, «лиан хӀарабтана», дуца нижедехун рагъ банани, «ла тагӀламанна анна нахӀну ннас», дуда лъалилаха жал гӀадамал рукӀи, жодоца бихьизабили дуда гъодин чӀухӀун кӀалъана гъол лъидехун, аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун. Гьеб чӀухӀиялъ гъол рачана хияналъабаз. Щибха ккараб гъол къватӀир рахъизариялъе сабаб? Ибну Гьишамица бицулеб ккола, гӀарабаздасан чӀужугӀадан жий улев цо къуялъ Бану КъайнукъагӀазул базаралде жиндир цо ювелирный абухъе, ай, меседил гӀарцул къайи бичизейин абун. Гъолъ гъобги бичун, гъоб цинги бусулев чиясе жий бакӀида гӀодой чӀуниге заманиялъ жугьутӀас щиб абулеб бугеб? ЖугьутӀал кидаго макру-хӀилаялда ругьунлъарал чагӀаз гъолъ, гъоз тӀалаб гьабидал гьумер гӀицӀ гьабейин абун, гьумер гъолъ гӀицӀ гьабуларо. Ай, гьумер гъолъ загьир гьабуларо. Ас щиб абулеб цинги? Ас бусизеги бусун, гъолъул нахъаса кӀаз бухьула бакӀиде. Гьанже гъо бакӀиде бухьараб маха тӀаде яхъулаго цӀан инарищ гъолъул гъо? ЦӀан индал, гьумер цебе загьирлъула гъолъул. Гъой цинги байбихьула ахӀдезе. Гьеб ккула жеги чӀужугӀадан яхчиялдалъун аят бачӀизегӀан цебе. Гъолда лъалеб букӀиналъ, бусурбаби гуреб, хияналъе гӀемераб бакӀалде улаго жий яхчараб лъикӀаб букӀи гъодин яхчун ун жий йикӀиялъ. Гьанже цинги гъолъ ахӀи гьабидал кӀанцӀун вачӀула гъо базаралда вукӀарав бусурбанчи. Гъо бусурбанчияс кьабураб жуя чӀванлъула гъов жугьутӀав. Гьанже гъол жугьутӀаз тӀаде ракӀарун чӀванлъула ав. Ккана фитна, гурищ вугеб? Гьеб жиб букӀараб Шавалалъул бакьулъ кӀиабилеб аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гьижра абун хадуб. Ккана фитна. Фитна щай ккараб? Фитна асхӀабзабазищ байбихьараб яги ягьудиязищ байбихьараб? Гьел аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас къутӀи-къайги абун ягьудиязул къабаилал тун рукӀаралу щибго жодое зулму гьабичӀого, хӀал гьабичӀого. «Лакум динукум валия дини» абухъе. Амма жал чӀечӀо макру-хӀила хӀалтӀизабун. Гьел ккезе бегьуларо. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гьарурал гъазаватал дол цинги рагъулин, цинги къуваталъулин, дол къватӀир рахъизарунин, нилъеца цинги авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам къияс гьавизе бегьуларо Чингисханида яги цуги-цугидал дуниялда рахъарал чагӀазе бегьулиле? Бегьуларо. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас къутӀабиги цӀунана, къутӀи хвезабурал чагӀазе тамихӀги цӀунана. ТӀабигӀияб жо буго, чияс нарушение гьабидал букьараб хӀукуматалъги къанун гьабула. Букьараб хӀукуматалъги закон гьабула, гьабула гури? Гьабула. Гьелъ нилъеда битӀун бичӀчӀизе ккола аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул сияр, нилъги рукӀине бегьуларо нилъеца гъоб цо куцалъ кьабун бачулелъун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Цинги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гъол сверун кколеро. Гъол сверун ккведал Бану КъайнукъагӀазулгун. Цинги связь контакталда рукӀарал ккола ГӀабдулла бни Салул абулевги, гьединанго ГӀубадат бни Самит абулевги. КӀиявго. ГӀубадат бни Самит гьев ккола, радияллагьу гӀангьу, берарал асхӀабзабасан, ГӀабдулла бни Убай бни Салул гьев ккола раисул мунафикъин жинда абулев вукӀарав мунафикъзабазул ретӀел, ай бетӀер, кинабниги квешлъи жинца аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе гьабурав, ГӀайшатиде радияллагьу гӀангьаялде бугьтан рехиялде гӀунтӀун, амма жинца загьиралда ислам бихьизабулев вукӀарав, гьелъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас жиндие хӀукмуги гьабичӀеб куфруялдалъун, ще загьир халабун бусурбанавлъун жив тун. Гъоцинги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас Бану КъайнукъагӀ сверун ккведал, аварагасда аскӀовеги вачӀун саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда аварагасул тӀад ретӀараб маххул ретӀелалде жанибе кверги регьун авараг гьадин данде къарав вуго. Ле, МухӀаммадин абун. Дуца илал жиндехун къутӀи-къаялда ругел, ай вацлъиялда ругел, гъозе дуца лъикӀлъи гьабейин абун. Гъос абурал гӀемерал жалу аварагасдехун саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гъосдехун абулеб: «Гьум лака ва амругьум», гьел дуе ругила, гьезул амру ишги бугила Мадинаялдаса къватӀирахъи, гьел Мадинаялда жаниб чӀунгутӀи, ще хияналъи гьабураб агьлу къавм букӀиналъ. Цинги рахъизе ккана Бану КъайнукъагӀал Мадинаялдаса къватӀире Шамалъул ракьалде, дура ругел цинги бекьа-бегулел бакӀазде, дова гъозул гӀемерав чи хварав вуго, гьава рекъечӀого, гӀемерав чи гьалаглъизеги гьалаглъарал руго. Амма ГӀубадат бни Самитица, радияллагьу гӀангьу, щибин абураб аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун? Гъосул гъозулгун къутӀи-къай цебехун бугониги. ГӀубадат бни Самит жив Мадинаялъул агьлуялдасанги вукӀун жив, мугьажируназдасан жив гьечӀого. Жинца аварагасдехун абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун: «Иннани атавалла Аллагьа ва расулагьу». Жинцайила Аллагьги Аллагьасул Расулги тӀаса вищулев вугила муъминзабиги, ва гьединго жинцаги къутӀизабулеб бугила гьелгун рукӀараб связь, Аллагьасде иман лъуларел кафурзабаздехунги ва гьединго гьездехун жинца бухьен гьабиялдасагийин абун. Цинги кӀиясулго хӀакъалъулъ, ГӀабдулла ибн Убай ибн Салулил хӀакъалъулъги дол ягьудиял ккурав ва гьединанго авараг ккун чӀарав ГӀубадат ибн Самитил хӀакъалъулъги Къуръаналда жаниб аят рещтӀулеб буго, Суратул Маидаталъул 51-абилеб аят. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Я айюгьаллазина аману, ле, иман лъурал гӀадамал, ла таттахизул ягьуда ва насара авлияа, нужеца ягьудиялги насраниялги нужеца вацлъи, цинги ха рукьи, кинабго кӀудулъи, хӀурмат гьаби, нуца цинги рагӀизабулев чилъун нуца ккугейила. بعضهم أولياء بعض, гьел цуял цуязе ругила, ай цоцаца ккураллъун. ومن يتولهم منكم, щив чи вугониги нужедасан, нужеца гьел ккун, цинги гьезулгун цинги вацлъи рагӀизабун, فإنه منهم, гьев гьездасану, إن الله لا يهدي القوم الظالمين, Аллагь зулмучагӀи тӀуритӀуларина. Гьанисан бичӀчӀизе бегьуларо нилъеца гӀадамаздехун мугӀамала гьабугейин, гъоздехун цинги вообще-го цинги инсанияталъул нух хьвади гьабугейин, гьеце цугидаб нилъеца нужее хадубехун гьеб баян гьабизе бугеб. Ибну ГӀаббасица, радияллагьу гӀангьуяс, бицулелдасан ккола, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Аби Заридехун абунила, Аби Зар абулев сахӀабияс цӀехедал аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда: «أي عرى الإيمان أوثق», иманалъул бищунго щулияб кинаб абун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цӀехолеб бу Аби Зарида, Аби Зарица абулеб буго, жинда цӀехедал: «أي عرى الإيمان أوثق», иманалъул бищун щулияб кинаб абун цӀехедал, ос абулеб бу, Аллагьасдаги Аллагьасул Расуласдаги цӀикӀкӀун лъалин абун. Цинги аварагас абулеб бу, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «الموالاة في الله», Аллагьасе гӀоло дуца чиясдехун рукьи гьабиги буго, тушманлъиги, цинги Аллагьасул дин ккве ккунгутӀи халабун гьаби буго. Аллагьасе гӀоло дуе чи вукьиги буго, Аллагьасе гӀоло дур ццин бахъиги буго. ХӀакъикъаталда чи гъодинан вугунани, гьев чи ккула жинда хӀакъикъат бихьарав, гьединго бичӀчӀарав чи. Жакъасеб къуялъ нилъер гӀемерисеб рукьи Аллагьасе гӀоло гьечӀо, ццин бахъи нилъер Аллагьасе гӀоло гьечӀо, цинги гьабулев вацлъи-гьудуллъи нилъер Аллагьасе гӀоло гьечӀо. ГӀемерисеб гьеб ккула 99 абуниги, хъулухъалъе гӀоло, гӀарацалъе гӀоло, цӀаруе гӀоло, кӀудулъиялъе гӀоло. Гьелъие гӀоло. Нецц гъов щай абулеб? 13 сунат цебего цо гьалмагъ вукӀана нижер. Дов гьалмагъ цинги бизнесги битӀаби щоларуго, дагьа-макъаб гурони жиндир гӀарацги гьечӀо хутӀун вуан. Гъос цинги гьечӀеб гӀарцухъ байбихьана бусизе джип машина. Неца гъосда абуна: «Я, дир диналъул вац, кинабго гӀарац гьеб машинада хвезабичӀого, мунго рекӀизе цо рекъараб Ниваги бусун хутӀараб гӀарац дуца обороталъе щай биччалареб?» Гурищха? Щай биччалареб? Гъос абуна нижее цӀакъаб рагӀи: «Гъоб джип бусарама кверала чи гӀемер рачӀуйла». Что да? Квералусие чи гӀемер рачӀуйла джип бусарама. Я, вац, гьанже квералусие чи гӀемер рачӀуйлаги абун, хӀагьил тӀинвищха буртлъун багьизабиле, бугебщин гӀодобе чвахизавиле. Я. Гьелъ чи загьиралъ гуккизе бегьуларо, вацалха. Букьани русе гъозгъал, букьани русуге гъозгъал. Ал-Имаму Гъазалияс Бидаятул Гьидаяталда хъвалеб ккола: «Ва ийяка, мун цӀуне, садикъал гӀафия, сагъ-саламатго мун вугема, ресалда вугемахалъ дур вукӀула гьудуласдасан, фа иннагьу агӀдал агӀда, гьев вугила тушбабазулги тушман, гьев ккула унгого мун гуккулев чих». Гьев чияс валагьизе ккола чи, жив мискинлъарамаха ватулев. Ялагьизе ккола чӀужу, жив унтарамаха хияналъуларей. Ва цугидалдаги релълъараб. Гьебмахалъ гьев чи вукӀула цӀудурав гӀакъилав чи гури вугев? ЦӀудурав гӀакъилав чи. Гьеб нилъеда лъазе кколеб, нилъ ругеб бакӀалдасан. МухӀаммад ТӀагьир Къарахъияс хъвадулев «ГӀибаратул игӀтибар» абулеб тӀехьалда жиндирго гӀумруялъул хӀакъалъулъ бицулеб бугеб, Аллагь жиндие кьураб нигӀматалдасан кколила, цо чияс цо лъикӀлъи гьабунилан рагӀанани Аллагь разияб, къуя жив вукӀуланила вухун настроениялда. Разиго, цо чияс цо квешлъи гьабунилан рагӀани жив къуйнагӀан вукӀуланила пашманго. Гьеб ккола Аллагьасе гӀоло бокьиги, Аллагьасе гӀоло рихиги, жакъасеб къуялъ бусурбабазда жаниб къуйдаса къуйде жиб тӀагӀулеб бугеб. Аллагьас нилъее лъеб цӀикӀкӀизабеги. ГьабсагӀат нилъ рилълъуй руго, нилъеца нужее баян гьабизе щиб нилъеда гьеб къисаялдасан бичӀчӀилеб. Нилъ гьечӀого рукӀине сияр цӀалулелъун. Бусана сияралъул тӀехь. ВахӀ, унагӀула цо гӀадан доб заманиялъ ювелирный къайи бичизе Бану КъайнукъагӀазул базаралде. ГӀодукӀун рагӀула бакӀида, кӀаз бухьидал бакӀиде, цинги рас къватӀиб баккун рагӀула, ахӀдун рагӀула дой, хадуб цинги бусурбанав вачӀун жутӀав чӀвану, жутӀас ав чӀвануго вай, къиямасеб къо чӀума, ассаламу гӀалайкум, ва гӀалайкум ассалам. Къукъаб сияр гьечӀищха? Цинги дов 17-абилеб санабаса хадуб цо хъанда шаригӀатин жо букӀун, къукъаб шаригӀатин абун, гъодинал къукъал сияраз бичӀчӀи кьоларо, кьелищха? Гьанже нилъ рилълъуйлу кин нилъеда гьеб бичӀчӀилеб? ХӀакъикъаталда, МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀиясул, рахӀимагьуллагьасул, тӀехь «Фикъгьу сира ан-Набавия» абулеб, гьеб тӀехь нилъеца жиб гӀемерисеб хӀалтӀизабулеб буго, 90% нилъер дарсазе гьеб тӀехь ккола гьес 40 сон базегӀан хъвараб тӀехь. 40 сон базегӀан. Дуниялалъул рукъу цониги хӀукумат гьечӀеб жинда жаниб гьев чанго аза-аза нус, аза-аза щунус, аза-азар жаниб букӀун гуруго, ва жиндие Аллагьас кьураб гьунаралдасанги кке гьеб сияралдасан гӀибрат хал гьаби буси. Нилъ рилълъине руго гьабсагӀат нилъеца гьелдасан гӀибрат хал гьаби бусизе. Нилъеда лъазе ккола. Жиб-жиб къавмалъе Аллагьас кьураб хусусият, хаслъи букӀи, лъикӀаб букӀа, квешаб букӀа, амма ягьудиязе кьураб макру-хӀила букӀи. Гьеб макру-хӀилаялдаса жал къватӀир рахъунгутӀи, лъедаса къватӀибе ччугӀа бахъулареб кини гурищха? Гъодинан жал гӀарал рукӀи гъола. Гьелъ абула Аллагьас дуниялалъул рукъубила кьураб сихӀирлъиялъул 19% ягьудиязе кьун бугила, 1% цогидазе кьун бугила. Гьединанго абула, 100%-алъ сихӀирлъизе ккани лъикӀал чагӀаз, 50%-алъ хӀалихьалъизе ккуйилан. Жакъасеб къуялъ халкъ хӀалихьалъиялъе сабаб ккана гъурущ Аллагьлъун ккун сихӀирлъизе лъугьун. Гурищха? Нуеца халабе гъурщи гӀоло бицулещина гьересиялъулъ бале, гьарулещина пантабазухъги бале, хвезарулещина къутӀабазухъги бале, гьеб кинабго лъала дидасаги цӀикӀкӀун даран-базар гьабулеб Хасавюрт базаралда бакьулъ ругел чагӀазда, гурищха? Гьабула къутӀи, къасеризегӀан 100 хисун батула гъозулухъ. Гьелъ бихьинчи хвезе ккула къутӀи хвезегӀан. Имам Шамилил замания чанги кӀалгӀаялда жанив вагъулев гӀурусав къватӀив вачӀуланила, имамас нужее къутӀи кьулеб бугин, чӀваларин, нужеда зулмуги гьабиларин абун, чанги вачӀуланила къватӀиве, дозда лъаланила имамасул рагӀи хилиплъуларелъи. Гьелъ бихьинчиясул рагӀи букӀизе ккула чаран гӀадин кьварараб, рагӀиги букӀине ккула хӀакъикъаталда къвакӀараб, рагӀи хварав чиясул яхӀги, ничги, намусги хулеб гӀадат букӀун. ГӀарац хвей лъикӀаб бу чиясул жиндирго достоинство хвезегӀан. ГӀарац чанги инфляция ккун гӀодобе гӀаде бахана, амма чиясул инфляция ккун хадуб чи тӀаде вахизе рес бугеби? Кидавцин гьечӀо. Мискинлъи ругьубги гьечӀо, бечелъи къатӀги гьечӀо. Мискинлъи ругьуб букӀаран ункъавго халифаги аварагги асхӀабзабиги гӀодорегӀанал инжитал рукӀинан, бечелъиялъ нилъее кьураб гӀиззатги гьечӀо. ХӀакъикъаталда завил гӀукъулал балагьараб махалъ нилъеда нахъ гӀуди гурунан. Вакъуца хулев чиги нилъер гьечӀо, ракъуца хулел нилъеда телевизоралдасан рихьулев кин гӀадамал ракъуца хулугел абун, нилъелъ камураб жо буго, Аллагьас нилъее кьуралъе шукру абунгутӀиги, къанагӀат разилъунгутӀиги. Гьеб буго жакъа къуялъ нилъелъ камураб жо. Аллагьас нилъелъ гьебги цӀикӀкӀизабеги. Ва нилъеда лъазе ккола, гьеб къисаялдаса нилъеда бичӀчӀизе кколеблъи хӀакъикъаталда чӀужугӀадамалъ тӀадкъалеб кӀазалъул хӀукмуялъул мисал. ТӀадкъалеб хӀукмуялъул мисал. Нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда чӀужугӀадан гьейкӀи Аллагь жий шаргӀалъ яхчизе тӀад гьабурай гӀадан. Амма гьумер загьирлъи загьирлъунгутӀиялъул хӀукму имамзабазда гьоркьоб хилаф бугеб масъала букӀиги, фитнаялде тӀуритӀел гьурмаца гьабулеб бугунани, киназулго иттифакъ букӀиги гьеб бахчизе ккеялдалъун фитнаялде. Цо гӀурхъулъар берцинлъи кьурай гӀадан йигунани, жий гьумерги рагьун улаго кинавго чи жинда хадуб балагьуле, Дой гӀадамалъе доб бахчизе тӀад гьабула ще, хасго нилъер руччабаз машинги бачулеб маха, за рулем цо лъикӀа машинада гъой улей йигунани, трассалда дандккан щинав чи алъухъги балун къелъ тункун ватиларищ? Ватиларила. Жакъасеб къуялъ гӀемерисел аварияби гӀолохъабазул кколел руго, машинабазул ясазухъ балагьун, аскӀоб бачӀул машин бихьичӀого. Анаша бухӀун, гурищха, бетӀер сверун, гьекъун, щиб гьабулевиле лъачӀого. Гьеб куца шаргӀалъ тӀад гьабула нилъеда фитнаялъул абвабал муцӀби къай. Амма жакъасеб къуялъ гьумер бахчийин абунани, гьеб гӀемер аб лъула, доб лъула, гъоб лъулайин абунани, гьебги нилъерго гӀайиб ккана. 90-й годалдаса хадуб нилъеца берцинго исламияб дин баян гьабун букӀарани, щибгоцин гьукъараб жо жакъа букӀуларо. Исламалъул цӀаравда нилъеца исламалъул чанги жо гӀадамазда рихизабун. Мегеж букӀа, букьараб букӀа, цугидаб букӀа, коммунистал замане чанги херал чи рукӀана, гьайбата мегежги ретӀун, умумузул ретӀелги, лъун хъурайси тӀагъурги, хъатинин ккун чӀумалги, малаикзаби гӀадин хьвадулел, ретӀун хъурмалъул чахъималги рукӀана гури. РукӀана, лъицав щибго гьабуларо. Кида хабиз байбихьараб? Исламалъул цо-цо суратги бусун, батӀа-батӀиял гъолда гъуркьан ахун, щибго гӀелму лъаячӀел гӀадамаз батӀа-батӀиял жал хӀазе лъугьараб мах. ЦебегӀан нижеца бицухъе Кизляралдасан мутагӀилзаби рачӀин рукӀанила рузмаралдаса хадур мадрасаялъ нахъруссун, Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммадур Расулуллагь абун ахӀулаго жуги, балконалде яхун йикӀаре цо хере гӀурусай еганила гӀудуй, ложись, ложись, они от этого начинают илан. ГӀайиб лъида бугеб? Нилъго бусурбабаздаха, ккаравги ккечӀавги Робин Гудал гьаризе лъун гурищха? Ккаравги ккечӀавги, лъай бугевги гьечӀевги, цин цӀализе ккеларищ? Цин цӀулал хӀалтӀи гьабизе ккани гьаб машгиталда жан, цин цӀулал цо профтехучилищегӀаги лъугӀизе ккеларива? Щибгоги лъугӀичӀого, гӀарац буги кисина, унанция батара тукадинеги ун, цинги хъахъухъадеруги бусун, магӀалги русун цо жо гьабизе лъугьанани, кагӀан цо рукъаб хӀалтӀи лъугьинаруани. Лъай къварагӀула жив жоялъа жанихъ. Дов лъайги къасе руизан щоларо, ащтва оялъе, ушкулалда 11 суналъ цӀализе кколеб махалъ, Къуръан-хӀадисги имамзабазул каламги уха, къасе руизан лъаматани яги цо лъабго муцӀал цо бакӀалаги вукӀун. ГьедигӀан учузаб дин Аллагь зубаласа ракьалде рещтӀун гьечӀо бугебиле? Кида уцин гьечӀо? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо нилъ ругеб бакӀалдасан. Гьединго нилъеда лъазе ккола гӀалимзабазул иттифакъ букӀи, иттифакъ букӀи. Цинги, гъой чӀужугӀадамалъул гьумер загьир гьабун бугин абун гъолъухъ балагьизе нилъе ихтияр гьечӀеблъи. БичӀчӀан щведа. Гьелъухъ балагьизе нилъе ихтияр гьечӀеблъи. ГӀали асхӀабасдехун аварагас аби, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, цинги цо тӀоцеве мун балагьананила лъачӀого бер тӀаде ккан нахъ буссизабейила дуца бер, кӀиабизе балагьизе дуе ихтияр гьечӀинаб. Цо-цояз цинги нухара тулукин, цо Аллагьасул хӀикмалъийилан балагьи. Машаллагь, гьедин хӀикмалъийилан балагьани, гӀемер жоялде балагьизе бегьила. ХӀикмалъи гури жуго батуларо инсанасда, батулебила. ЦохӀо гьурмахъ гуреги балагьизе ккела мах, машаллагь, хӀикмалъийилан. Гьелъ бегьулеб, бегьулареб жо батӀа бахъизе лъазе ккола, букьа-букьараб бицизе чиги лъугьине бегьуларо, гьебги нилъеда лъазе ккола. Цинги гъо бералъ вачула инсан цугидалде, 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 хасго халкъалда гьоркьоб фискъу тӀубитӀараб махалъ, фискъу тӀубитӀараб махалъ. Цинги гӀемерисел фусакъалги жал лъугьиндал гъодинан балагьулелъун, нилъеда лъазе ккола гьединаб бакӀалда жаниб чӀужугӀадамал кӀванагӀан жиндиего цӀудурлъи гьабизе кколеблъи. ЦӀудурлъи гьабизе кколелъи ще, жий гьечӀого йикӀине фитнаялъе муцӀа жинца рагьулелъун. Фитнаялъе муцӀа жинца рагьулелъун. Гьединго цо-цояз абизе бегьила шариял ахӀкамал заман бихьун, бакӀ бихьун хисулин гьабин добин абун, нилъеда лъазе ккола фитна лъикӀаб букӀулареблъи, фитна тӀасайинабизе кколеблъи. Жакъасеб къуялъ обществоялда тӀаде рачӀунеб фитнаби гӀемералу. Нужеца халабе, исламияб диналъ авалалдаго тӀалаб гьабулеб букӀаралдасан ккола, чӀужугӀаданги бихьинчиги жал кӀиялго рукӀизе кӀиго тукалъул проводалъул мисалалда, амма тӀад изоляция бугел. Изоляция бугеб, щулияб изоляция. Жал кӀиялго рукӀине кӀиго бер гӀадинан цадахъ ругел, амма цоцазда рихьуларел. Дибирас, гӀалимас магьариги лъун, кӀиябго рахъалдасан, цинги-ха жодор, цинги-ха бетӀерлъи хъатикь бугел чиги данде гьарун, берцина куцалъ магьариги лъун, рукъ гӀуцӀулеб бакӀалде щвезегӀан. Нилъеца гъоб изоляцияги тӀерен гьабураб маха заман бихьун, бакӀ бихьун абун нухал рачун. Шагьваталда рекъун гъол кваралги кьур-кьурараб махалъ, лаззаталда рекъун, патронги лъун, берцинаб куцалъ магьариги лъун, гъолдеги нилъ инчӀеб заманиялъ байбихьана обществоялда гьоркьоб незаконнорождённый лъимал гӀезе. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис хӀакълъизе ФатхӀул Бариялда хъвалеб бугеб: жиндир уммат лъикӀлъиялдалъун тӀаса уларила, къватӀулъа лъимал цӀикӀкӀичӀегӀан заманиялъин абун. Лъабабго цӀар тӀамунги рекъун, нух батун гьарун лъуна гъол. Магьариго лъечӀоги гьарун лъуна гъол. Цоги-цогидабги гьарун лъуна гъол. Цинги семья кин гӀуцӀулев чияс гӀуцӀуларо, цинги гьеб обществоялда баракат лъезе рес бугищ, кидавцин лъулар? Кидавцин лъулар? Гьел шаргӀалъ нилъедасан тӀалаб гьабулеб жо ккола, нилъеца гьабулеб жо букӀин низамияб куцалъ. Нуеца халабе рачӀула пожарникал, дунъя батанщинаб жо тӀалаб гьабула цӀа ккечӀого букӀизейила гьаб, цинги учебный заведениялда жанибинаб. Жакъа нилъеца тукил цӀа ккеккунгутӀиялъул цӀикӀкӀун кӀвар кьулеб бу, амма обществоялда жаниб инсанияталъул цӀа ккеккунгутӀиялде тӀаде кӀвар кьулеб бугин нилъеца? ГьечӀеблъидал кьулеб. Кинабго нилъер ине бу материя мухӀкан гьабулаго, амма инсаният жибго камил гьабулаго, мухӀкан гьабулаго, нилъер гьелдехун цо кӀудияб, нилъер гьелдехун русси гьечӀо. Гьел кӀванагӀан нилъеца гъоб цӀунизе ккола. Гьелъ шаргӀалъ гъоб авалалдаго цӀунана, исламияб къануналъ. ЦӀунунгутӀиялъ цогидал вазгӀиял лъурал къаваниназ общество жакъа буго дуниялалда 40 миллионалдасаги цӀикӀкӀун смертельный вирус СПИДа. 40 миллион чи. КӀиабилеб дуниялалъул рагъулъ хварав ккола общий 57 миллион чи. 60 миллионалде вахулила гьеб абулеб буго, СПИДалъул къадар гьадин цебе ине бугонани, цинги 2020-абилеб, 2030-абилеб санабаз. Гьеб жо дагьаб жо гьечӀо гуреб. Чанги наркоманазул шпирцаздасанги гъоб улеб бугеб. Чанго батӀа-батӀияб куцалъги гъоб улеб бугеб. Гьелъ инсаният буго гьадин гьанкӀезавулеб, халкъалъеги ургъел гьечӀо жакъасеб къуялъ, ихтилат-кефалда кванан гьекъун жал ругелдаса нахъе. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Гьел чӀужугӀадан хӀакъикъаталда жийго нилъеца хӀурматги адабги гьабизе кколей гӀадан. ШаргӀалъ нуца халабе, жийги бакӀалдаса къватӀиехун чӀужугӀадан ине кканани, гьелъие махӀрамияв вукӀиз ккол. МахӀрамияв вукӀиз ккол, ще шаргӀалъ гъолъие махӀрамияв гьавурав? Ще гурелъидал гъолъул къартӀги, яхӀги, намусги, ничги, достоинствоги цӀунун. Гъой загӀипай гӀадан йикӀун гъой. Гьелъ гьавуна шаргӀалъ. Цо-цояз абула, эбила щакдарилъун кколарищинаб. Щакдарилъун гъо кколаруле, дир диналъул вац, гьеб ккола мухӀканаби. Дуца дур машина ще рагьун толареб хирияб машина? Аллагьасде таваккал тӀамун. Дуца дур машинада ще сигнализация лъулеб? Уйищ гьадаб махлукъ къулудасаги дагьай йигей дуе жиндаса наслу кьурей чӀужу? Нагагьлъун жиндие цо хӀалихьатав чияс къварагӀилечӀеб жо гьабунани, жакъасеб къуялъ гьагал гӀантал гӀемерал рукӀигун цадахъ мунги дур наслуги инжитлъизе бугеб. Уйищ гьелдаса дагьаб бугеб? Нуца халабе кинилъ материялъул лагъзаллъун лъугьун вугеб. Валлагьи, жакъа къуялъ халкъалъухъ балагьараб мах гӀакълуго бугодайилан ккараб хӀал бу. Пикру абунгутӀиялъ. Мисал нужее. Цебе ниж гӀисина маха русулъ средний гьуркьухъеб хъизамалда жанив вукӀулан анлъу чи. КӀиго лъимер бугеб хъизан кӀикӀуниб рикӀкӀулан лъималго гьечӀел чилъун. Нужерги гьединан, батӀалъи гьечӀо. Гьеб заманиялъ нуца халабе, жакъа материнский капиталги кьун-кьун гьарулего руччаби лъимал гьаризе тӀамулел. Цебе дов коммунистал замане чирхъалги раккун дол гӀанкӀал ханал гьаризе тӀамул рукӀара кини. Гурищха? Я. 60 тӀамун рукӀарал киниги. Материнский капиталалъ гуро лъимал гьаризе ккола, семейный гӀуцӀиялъ гьаризе ккола. Семейный гӀуцӀиялъха. Анлъу лъимер вугунани. Анлъу лъимер. Цо-цо лъимаде лъаб-лъаб сунги кьеха. Цо сун эбелалъул уриб, гурищха? КӀиго сун хахулеб. Ну, кӀиго суналъги лъимаца жо гьабуларелъидал, лъабго, ункъо сун кье гъолъул. Лъабго сун эбелалъул уриса бачӀараб маха, цо сун эбелалъул уриги, ункъо сун. Гьанже нужеца кьабе, анлъу кьабе нужеца ункъилъ, бачӀулеб бу 24 сун. БачӀулеб гьечӀи? 24 сун бачӀулеб бу. 24 сун анлъу лъимер рокъоб бугунаниха, 24 сун. 20 сун бараб маха гъой гӀадан русасеги кьун йигунани средних, жакъа нилъер 30 сун барма, 35 сун барма, гулинелних. 20 сун барма, 44, 45-илъ яхар гӀадан йикӀулей гъой гьагъал лъимал, жиб-жиб лъимаде ункъун лъагӀел кьунигиха, цо эбелалъул уриб араб цо сунгиха, лъабго тӀадеги. Гъой гӀадан дуе гьанир регӀизе рес буги? Суал буго нужее. Дун гьеб бихьарав чи вуго. Щай нижер гӀурмалда жаниб неца чӀамичӀеб жо гьечӀо цо-цо дагьаб гӀаги. Нисиралда цӀалулеб маха хъизан цӀалудалъги лъун, къалъизегӀан лъимадул жаваб неца кьезе кколан. Гьеб лъимер кваназеги гьабизе кколан, памперсалги лъезе кколан. Гьеб маха лъанайда чӀужуялъул ответственностьги гъолъул хӀалтӀиги. Нуцаги цо лъагӀалица жал-жалаз памперсал лъезе ккун вукӀарани. Гьеб маха лъала нужеда гъой чӀужуялъ барччулев гъин. Гьединанго гъов лъимер кваназе гьабизе ккун вукӀарани. Гъов лъимаца чуруглъи гьабураб маха гъов чуризе ккун вукӀарани. АскӀов чи тезе, аскӀов лъимер тезе чиги гьечӀого рукӀун дура, гьел чараши ва гьабичӀого. Гьеб маха лъана нижеда чӀужуялъ барччулеб гъинги гьирги. Жакъасеб къуялъ нилъеца щиб гьавулев вугеб? Жакъасеб къуялъ нилъеца гьавулев жоялдасан ккола гъой чӀужуги ана, хӀалтӀизе ялайзавун гӀарацго гӀарац, эменги ана, лъималги яслиялда ана, хадуб цӀалул заведениябазда цо-цояз школа-интернатазде кьуна, школа-интернаталда вугесги нижедаго бицулеб бу дувавго директорас цо нухалъ, гьанир рачӀула сентябралъ лъималги щвезарун улила, маялъул ахиралде рачизеги рачӀула, тӀукӀалъ эбел-эмен рихьуларин. Цинги гъодинан гӀарал наслабаз гъол, умумул, цо дагьал херлъараб махалъ, дом престарелых гъоб рукъуре кьеялда гӀайиб лъида бугеб? Суал буго нужееха. Лъида бугеб гӀайиб? Умумуздайищ, лъималаздайищ буго гӀайиб? Умумузда буго гӀайиб. Щай гъозда умуму рихьул гьечӀелъидалха? Умуму рихьул гьечӀелъа гъозда. ТӀубараб гӀумруялъ цо приюталда лъимер рикьун балугълъараб махалъ рачӀулего умул, «Я твой мама, я твой папа» илан абун, гъол лъимаца абизе буго, «Вот моя мама» абун, гъуеги нянька йихьизавизего, «Вот мой папа» абун, гъовго завхозги вихьизавизего. ГьечӀи вихьизавизе? Я. Вихьизавизе гуро, гъолъидал гъозда вихьулего чи хав. Гьелъ ракку-раккун рукӀизе ккола. Мадрасалде батӀалъи гьечӀо, школалде батӀалъи гьечӀо, ответственный лицаби, умумул батӀалъи гьечӀо, кагӀанилъ гъозе ракку-раккун цӀех-рех гьабун ругоан гъол нилъее мутӀигӀал рукӀизе ру, гьелъ абуланил ГӀабдурахӀман-хӀажи ГӀасавияс, къуддиса сирруяс, инсанасул напс бугила гӀалахалде биччараб хӀайван гӀадинасеб жо анкьида жаниб цо-цо къуйил цӀан кьезавулугуни квердеги мутӀигӀлъулеб, кьечӀунани квердеги бачӀуларе. Лъалареб жо бугев гьуни жаниса? Цинги лъугьула лъимал какизе, лъималазде кинабго базе, асдаги цӀехани дуца гъозде тӀаде кьураб щиб хабур, дир диналъул вац абунани, цӀваби рикӀкӀизавги лъугьула. Нилъерго гӀамал букӀула нилъедаго данде багъулеб, гьеб нилъеда хӀакъикъаталда кӀучезе рекъоларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Нилъер гьаниб дуниялалъул рукъуб щибго роль гьечӀо Аллагьасул авамиразе мутӀигӀлъи гуруго. Гьелъ гӀемерисеб жо нилъеца гӀакълуялъ хал гьабичӀого лъугьула ницо батӀа-батӀиял жал гьаризе. Цо къиса бу МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀияс, рахӀимагьуллагьас, бицулеб рагӀараб нижеда, цояв вачӀанила жиндихъе, цинги вас хварав, цоги вас хун вугила асул. Ав пашманго вугила, разилъиги асул гьечӀила гъов хвеялда, вахӀинха жив гьадин-гьадин вугеб маха хвани жиндир цо вугев васин абун. Жинца гъосда абунила, гъосул хӀалги бичӀчӀун гьаниб балай, дир вас, балай, цо-цо чияс гӀакълу хӀалтӀизабизе ккола, жиндаго яхӀ бижизабизе. Жинца гъосда абунила, гьанив балай, дир вац, абуни жинца гъосда, мун гьаб дуниялалъул рукъу вачӀулаго, Аллагьасде дуца шурутӀалги лъунищин вачӀарав, дун гьадинги-гьадинги дуца гьавизе ккола гьанивиланха. Яги Аллагьас дуе шурутӀал лъунищин вачӀарав? Гуриша, гъос абунила, Аллагь жиндие лъун вачӀани. Мун гьаб дуниялалъул рукъу вачӀидал гъос, жинца гъосдехун абунила, мун сайидлъунищин вачӀарав ханлъун, гӀабд лагълъунищин? Гъос абун лагълъун вачӀаниха. Гьанже лагъасул вазифа ишалдасан кколин сайидас абура гьабулев вукӀи естилан. Гурищха? Армияла гӀадинаха, есть, товарищ офицерилан. Гьеб кколинха лагъасул вазифа иш. Лагъасул вас вугониги, дова сайидас вичаниги, кьуниги, гьабуниги щивго уп дов, лагъасги абуларин. Аллагьас кьунинха, Аллагьас нахъе вачанин, гьедагӀан дуца гьеб кӀудо гьабизе гьелъул ккараб щиб бугеб? Буги? ГьечӀеблъидал. Амма чиясда живго кколев вугони сайидин абунги, фуланав дунха, фуланав Магомед Магомедов, чемпион фуланав, бегьили вас хвезе. Я, ва хвезеха киналго ругел. Ва кидаго Израиль малаик цо чиясул рокъове вачӀизе бегьиларго, досу дубеш букӀине букӀун кидав. Жакъа гьанив вачӀулев дов, метер дова вачӀулев дов, сеса гъов вачӀулев дов, лумаса дова вачӀулев дов, киназухъего ващатги вачӀулев, кӀаливаги дов балагьуларо, кисайдухъги дов балагьуларо, кисайдухъ балагьулев вукӀани хулищинаги мискинзаби рукӀулан. Гурищха? Дов балагьуларо дов. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. КъутлъугӀатлъугӀаравги вачунула дос. Гьавги, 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 гьавги илиган вачунул. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо нилъ ругеб бакӀаласан. Нилъ гуккизе бегьуларо цохӀо дуниялалъул загьиралъ. Ибну ГӀатаиллагь ал-Искандариясул хӀикам буго, ал-аквану, гьаб кавнуйла, загьиругьа гъирратун, гьаб бугила загьир, чи гуккулеб жо. Ва батӀинугьа, гьалъул батӀин кколила гӀибрат, хал гьаби. Хал гьаби, мисалал, чанго батӀа-батӀиял. Инсанасул нафс балагьулила загьиралде, машаллагь, гьалъул берцинлъи, гурищха? Амма инсанасул ракӀ балагьулила гъолъул батӀиналде, магӀнаги бичӀчӀиги бугев къалб балагьулила батӀинаб гӀибрат бусиялде. Букьараб ситуациялда гьоркьоб. Ккана цо бакӀала дагӀба-рагӀиги чӀвай-хъвайги. Молодой рачӀула, дица бихьила гьабулеб жо. У нас есть такие. Гурищха? Цинги гьадинлъулда, хераб заман бачарав, гӀумру бихьарав магӀарулав гьадин балагьунги чӀун дос гӀемер гӀибрат бусула. Бусулари? Я. Дол гӀолохъаби балагьула гӀолохъанлъиялъул, гьаклъиялъул бераз загьиралде, дов херав чи балагьула киве? ГӀибрат, жаниб бугеб гӀибраталде балагьула. 17-абилеб сон. Загьиралде балагьизе бегьила цуял, большевикал, меньшевикал абун. Амма гӀакълу лъай бугев балагьула щай Аллагьас дол тӀаде тӀамурал. Цогидал балагьизе бегьула, мисалалъе бусани, гурищха, къасе къачӀечӀо цеве вуго хӀаким какиялде. ХӀаким каки, жакъа мода билълъун буго. ХӀаким каканани, Аллагьу акбар, Аллагьу акбар вукӀин ахӀдел. Цогидав балагьула, щай Аллагьас доб балагь тӀаде тӀамун бугеб, гури бугеб. Гьебги бицулев МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀияс, жакъайила жинца нужеда цо хӀаким какани, кинабго Аллагьу акбар ахӀизе бугел. Амма жинца халкъалда гьоркьор ругел мункаратал рицани, кинабго гӀодове къулизе вугила, мекъи-мекъи бералги речӀчӀизарун, гури бугеб. УхӀли буго мунагьал чурав ГӀабдулгъафур МухӀаммад ИкӀалъай, мунагьал чурав Къура МухӀаммад шагьидлъизегӀан цебе букӀараб данделъиялъул. Дос абу-абураб рагӀиялде релъанхъилуг, релъанхъилуг, релъанхъилуг. Долда хадуб бачӀана суал хӀарималъул ракӀал кквеялъул, кинавго гӀемерисев, дова ккуравги вукӀунатила хадав, дов релъанхъиги лъугӀана, кинавго вукъуфу къалб гьабизе лъугьана рекӀехъ балайзе. Гури вугеб, гьедин бегьуларо. ХӀакимзабазда хъватӀараб, Аллагьу акбар, нилъеда хъватӀараб маха недовольствие. Дуба доб Аллагь разилъи гьечӀеб гӀадинан, гьанибги бугури доб Аллагь разилъунгутӀи. Гьаниб нилъее гъоб букьулареб? Гъоб ккула ихлас гьечӀолъи нилъер. Гурищ ккулеб? Вообще букӀулари нилъер гъохъ. Гъобаги букӀизе ккеларищ ихлас? Кколелъидал, щеха нилъеца гъоб гьабулареб? Ще гьабулареб? Гьелъ чи вукӀине бегьуларо кӀиго батӀиял весаби ругелъун. Цо дие цӀалеб, цо чие цӀалеб. Весаби цо рукӀизе ккола кидаго. Электрический ругонани гъол, цӀакъго-цӀакъ лъикӀалги рукӀула жиб-жиб битӀун бихьизайизе. БукӀинарищха? Гьеб мехалъ лъала чиясул ритӀухълъиги ритӀухълъунгутӀиги. Дир гӀагарлъиялда хъватӀараб маха батӀиял весаби, чияда хъватӀараб маха батӀиял весаби. КӀиго батӀиял весаби рукӀули? РукӀуларелъидал. Гьебги нилъеца хал гьабизе ккола, вацал. Гьединго жакъасеб къоялъ цохӀо загьиралде ула балагьи, гьеб сурату Румалъул анкьабилеб аяталда бу: «يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا». Дуниялалъул загьир лъалила, «وهم عن الآخرة هم غافلون». Ахираталдаса гьел гъафулалги рукӀ. Жакъасеб къоялъ цо чиясухъ гӀенеккани, сагӀаталъ дос бицула батӀа-батӀа дунявиял аферабаз. Чанго гӀарацал качать гьарулел куцазул, воздухазул, къайи рехулел куцалъул, багьабазул, даб жиб-жиб къайиялъул качествоялъул, фирмаялъул, фирмаялда хӀалтӀулел гӀадамазул, фирмабазул цӀарабазул кинабго бицула дос кӀалиб лъинкун. Гьаниб досда абунин цо алхӀам цӀалейин абунин досда, доб алхӀам букӀина досул гъура чун кумар. Гъура чун кумараб букӀин алхӀам. Доб щинаб жо лъалев чияс кӀиго-лъабго минутал жан цӀалул алхӀамги мухӀкан гьабизе бегьилия бегьилари? Бегьилия бегьилари? Дин биччараласа 20 гӀаги сунги умуха. Фаризаяб как гьеб тӀадаб жоги бу, фаризаяб какха. Фаризаяб какил цӀалулеб жо гъобги бу. Гъоб щинаб жоги лъан, 2 минут, 3 минуталъ, 4 минуталъ цӀалулеб алхӀам лъангутӀи, гьесдаса жагьилавги, гьесдаса гӀакълу гьечӀевги чи вукӀизе рес буги? ГьечӀо. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвалеб ккола: «الفقر في الدين», диналъулъ бугеб мискинлъи, «أشد من الفقر في الدنيا», дуниялалъулъ бугеб мискинлъиялдаса квешаб бугинаб. Жакъа Дагъистаналда гӀарац гьечӀого гьечӀо. Дагъистаналда гӀарац буго гьаб Северный Кавказ хьихьизе гӀараб. Дагъистаналда жакъа яхӀ гьечӀо. Нецагъо щай абулеб? Нилъер базрахъ бугеб жоги, дуба гьаниб бугеб жоги бихьун, гӀурусазул дуба цебеде, Дагъистан бахун къватӀибехун 10 кепекги нахъе кьун. 10 кепекха. БусичӀони дов чи вагъула. Забери свои деньги-илан, 10 кепек. Нилъер балагьун чӀункӀула щуго гъурущгицин бусичӀо кида дов нахъе инейилан. Гури? 10 кепекха. Къуръаналъул аят нилъеца цӀалула: «بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره». Мискъала зарра лъикӀаб гьабуни добги къиямасеб къоялъ весабазда загьирлъулила, дов цӀадирабаздаха нилъеца бицараб. Квешаб гьабуни добги загьирлъулил. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвадулев базаралдаса гьанги бусун жирни тӀатӀи бугеб гьадин кквезе ккун нахъе кьураб махалъ, къиямасеб къоялъ чӀугӀулев чиясе хвасарлъизе кинасего къварагӀун, гьагъаб хъатазда тӀаде араб гьагъаб жиргицин тӀатӀигицин кьейилан чӀулил. Нилъеца гъоб аят цӀалулеб, доз гъоб аят цӀалуларо. Нилъехъа гъоб аят рещтӀун бу, доза гъоб лъаларо. Доз 10 кепек нахъе кьулеб буго. Гурищха? 50 кепек нахъе кьулеб нилъер сдача йохъ. Кинал мустахӀикъал ругел кьезе? Я. Жиб-жиб къуй какде жамагӀатала «ومن يعمل مثقال ذرة» цӀалулищ, догу цӀалуларилищ? Кинал ругелха? Гьеб жакъасеб къуялъ нилъ нечезе ккараб жо гӀемераб бу. Бокьараб бугунани, дома ралел ругунаниха, дома ралел ругуни. Домазда сверухъ руго тӀугьдулги паркалги берцинлъи абун. Берцинлъи абун. Нилъер щибго бала цо дом аскӀоса вачӀун цуяс досу гурдуда аскӀосан цуги дом бал. ХӀукъукъу жиран киб бугеб, мадугьалзабазул хӀакъ. Мадугьалзабазул хӀакъ. Нужер цунигеси букӀул, нужер гурдуги бацун, щибго бакъ бачӀулари духъан аскӀосебехъе чияс жубаз. БукӀули нужер? БукӀуларо. ХӀадис бугури аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул. Жиндиего букӀули, жиндир вацасе букӀиги буго. АсхӀабзабаз абулеб букӀараласан ккола, гӀемер мадугьаласул хӀукъукъазул биция жал хӀинкъун вукӀан ирсгицин гъос буссей гуринаб. Ва дозул дова сабаде сорун тирун ахалги гъутӀбиги гьабги доги цеве вачӀун жубадулев чи гьечӀев нилъер гьаниб сабаде цун, гурищ, 10 сантиметрасан цуги эхетулев тӀаде, дов факъирасдаги абулев, дуе лахӀтуялъуве ругьунлъизе вукӀизе, цо дагьаб махалъ абан тулеб буцебейнаб. Бевли гьединан. Ва асе гӀарац щул бугилан дов мадугьал гӀудизавизе бевлива? Бевларелъидалха. Гьелъ жакъасеб къуялъ нилъее къварагӀун буго дин, гьаб мацӀалда цебе течӀого тезе. Нилъеца абула цо чиясул Къуръан улле гӀулал асагӀу, Къуръан гури, гъо зикруги улав расагӀу дибеха батӀалъи гьечӀо, гьанив чӀун кинасул. Дирги батӀалъи гьечӀо, гьав цогидазулги батӀалъи гьечӀо, гьав Къуръан гӀудубине къварагӀун буго. Ан мукъулукъал чӀун щиб гъолъ ккеле, кӀезе рес бугебиле? Мукъулукъал чӀун гъолъ жукьуларх. Гъо мукъулукъала бугебищ гьечӀебищили гъов лъала, дирги сулукалъухъ балагьун, цогидазулги сулукалъухъ балагьун, кибе нилъер гъо щун бугеб щун гьечӀеб абун, доб узиялъ бихьизабулев кини доб тӀагӀан щвараб щвечӀеб гури? Гъодин бихьизабизе ккола. Гьеб жакъа нилъеда лъазе кколеб жо нилъ ругеб бакӀаласан, гьеб мехалъ цӀикӀкӀула нилъер цоцадехун рукьи. Жакъа дица гьав кӀудо гьавуна, гьас дун кӀудо гьавуна, дов цуяс дов кӀудо гьавуна, исаралъ рукьула нилъ цуял цуясде. Гьасаса цеве кӀанцӀун, досу даран хвезабун, даранги бусанани, досдаса цеве кӀанцӀун, досу ригьин хвезабун, доси абулей йикӀари гӀаданги ячанани, гъосдаса цеве кӀанцӀун, цогидабги гьабунани, гъо гӀадамал дун вукьизе рес вуги? Нужее вукьулей динан? Гьедин хадуб нужги рукьуларилха. БатӀалъи гьечӀо. Гьелъ гӀаданлъиялъги, муруаталъги, къартӀалъги гӀемер рукьи бижизабула. Гъо бижизе кканани, нилъеца мех-мехалъ гъол кӀудо гьаризе ккола, кидаго нилъер рахъалде гьуб хенезабичӀо. Кинахун буцаниги асул рахъалде батулеб буго гӀанкӀуги, гӀанкӀуда гӀенчӀи гурищха? Кинахун буцаниги асул рахъалде батулеб. Гьединан жо данде кколаро. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо нилъ ругеб бакӀалдасан. Гьединго нилъеда лъазе кколеб буго чӀужугӀадан жий къватӀие яхъи, гьеб букӀизе кке кутакалдасан цӀодораб куцалъ. Берцинал махӀал гьаруна, цинги исламский абун, мода абун цӀар лъуна, исламалъул тарихалда мода абун жо букӀичӀо. Раз мода абулеб жо нахъ рекӀанищ гьеб, шаргӀалъул жо кколар. Мода абулеб жо гӀаксалда цӀалани бачӀула, адом абулеб жо. Адом. Ва жиго гьаб, жиго исламский абун ячӀула, багӀараб, чараб ретӀун, очкаби ран, цинги цо цӀакъ-цӀакъ багӀараб гьечӀони кӀутӀби релълъун, цинги гьабун гьаб куцалъ хъизан гьабичӀев чиясда йихьанани, дов чи жив чапун улев гӀадин гӀодортун. Гьедин чӀужугӀадан йикӀуларо. Гьеб мехалъ дол хъамичӀо тули дол? Я. Дол хъамичӀо дол туларо. Гьеб чӀужугӀадан йикӀизе ккола жий хъамулареб куцалъ. ЧӀегӀераб ретӀел абун хас гьабун кьерги чӀужугӀадамалъе гьечӀо. Цуяв вачӀана лахӀ чӀегӀер гьаюна, цуяв вачӀана бил багӀар гьаюна, цуяв вачӀана чарайлъун гьаюна, чарав гъедулъун йикӀайилан мун. Цуяв вачӀана пуланав гьабуна, гьеб жо буккула жив чия жинди-жиндие, цинги цо жинди-жинди цо мазгьаб хал гьабун хӀалеб игра. ЧӀужугӀадан йикӀизе ккола бихьиназул бераз жий юсулареб куцалъ. Гурищха? ТӀарикъаталъул машайихзабаз тӀухьдузда хъваледасан ккола, гӀатӀид гьабун, хасал байтал гьелъул хӀакъалъулъ, цее мун гӀадай-гӀаданилаха, цинги вас гьакьан нечулан, чухъил гӀинш бихьаниги бухьараб гӀетӀ балан. Гурищха? Чухъил гӀинш бихьаниги, бихьинчиясул чухъил гӀинш бихьаниги нечун бухьараб гӀетӀ баланил. Лъел цӀезе улаго рахчун уланила, нечун. Ракъас къоя щивге, чӀир-чӀириялде цун гаргадилай, цин WhatsApp-асан рунлъилай, голосовой битӀун, хадуб данчӀвараб махӀи гаргадиларищха, гурищха? ЧӀир-чӀириялда усун. Цере ясал васаздасан цӀунизе кколан. Цереха ясал васаздасан, гьанже васал ясаздасан цӀунизе кколев. Дир месед, дир гуруйле гамун ва чуна тулалъав жинив кисинив жанив. Гури, гуруги месед кисинив кискеларищха? Чангиясул рукъи биххизавуматила меседги гуругилиям. Гьединги бегьуларо, вацалха, гӀурхъи букӀизе ккола жоялда жаниб, цинги гьеб нилъеца цӀунизе кколеб жо. Гьеб чӀужугӀадамалъе бихьизабураб ккола махӀ гьечӀеб, дагьаб гурони кьер бугеб, бихьинчиясе махӀ бугеб, кьер дагьаб гурони гьечӀеб, чӀужугӀадан жий яхчун йикӀизе. Гьеб нилъеда лъазе ккола. Жакъа къоя чӀужугӀадан цеяс арамахалъ 10 метралъ дуян щварамахалъги гъо махӀ къутӀун букӀулар гьуркьуцах. Гъо махӀ къутӀун букӀула гъолъ, чи цӀала гъолъ жиндидехунго цӀала гури. Цинги щетӀан бачӀула, ва, машалла, цӀакъа махӀ бихьуларищха. Хасго нилъер гӀолохъабиги ругони, лъеберго сумазан чӀужу яччи чӀарал, ГӀумар асхӀабас абулан, радияллагьу гӀангьуяс, кватӀизегӀан чӀужуги ячинчӀев чи чӀоларил, яги матур хварав вукӀун гурого, яги левиялде рекӀулев вукӀун гуро. Гурищха? Яги гъов вукӀизе ккола матурго хварав, яги гъов вукӀизе ккола документ гьечӀев, машина бачун ругьунавха. Гурони, мух-мухги кванан, икраги кванан, къулумикьулъ 30 суман ав щивав лугъа рукъужан. Ав щивав лугъвах. КӀванаан веццал лъимал тӀуразаре, 17, 18, 19, 20, цебе 30 арав чи херав чилъун рикӀкӀула. 40 сумарма чӀужу щвезе херавасе. Щвезасе чӀужу къваравник. Жини заманиялъ хур бекьанани, жини заманиялъ хурги бакӀарун, гӀазуги, квачги ккезан, гьуриб гъов херги лъун гъов хазяин вукӀулев киниги, гӀолохъанго лъималги тӀуран гъовги вукӀула: «Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммадур Расулуллагь, Илагьи, анта макъсуди ва ридака матлуби». Гурищха? Гьевила цӀудурав чих. Гьевила цӀудурав чи. Расгицин къваразеги къваравлар. Аварагасул ясалдаса лъикӀал ясалги гьечӀо нилъер. Гьединго цогидал аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жиндир яс кьурай. Цинги ГӀали асхӀабасдаса, радияллагьу гӀангьуясдаса лъикӀал васалги гьечӀо нилъер. ТӀухьдузда хъвалеб ккола, хӀадисазул тӀухьдузда, сияралъул тӀухьдузда, бахӀарал гьарулел сордоялъ жодор рокъов щибго бугечӀила цохӀо цӀоку гурони бицулев ФатӀиматица, радияллагьу гӀангьалъ. Гьеб цохӀо цӀоку гурони букӀичӀилан. Нилъеразе цинги доба Италиялдаса бачӀизе ккана, Германиялдаса бачӀизе ккана, гъубаса бачӀизе ккана, ахирал цинги ригьин биххана, дов чиязул гӀадинан, цебегӀанго санабаз, цинги цо нормальный абулел кӀигоял данделъулел рукӀарал руго. Хасавюртале инеги ун, бахӀарасда батун гьечӀо бахӀаралъе рекъараб гурде. Гьаб шагьарал жаниб батун гьечӀо гьеб. Цинги цере нилъер улбузе бессараб турутги гӀоланха, къаркъала бахчиз. Гьанже данделъун хадуб ригьин биххараб щиб абун, ав бахӀарасул долъул фигуралда ракӀ рекъечӀого. Зудусанхун руржанхъун ригьнал гӀуцӀцӀуларо, рукъалги гӀуцӀцӀуларо, зудусанхун руржанхъун нилъ ккола ва гӀибадур рахӀмани, Аллагьасул лагъзал ракьалда тӀасан бигьа гьабун хьвадулел, бигьа гьабун хьвадулел ругонани, ригьналги риххуларо, авариябиги кколаро. Ккелищха? Зудусахун ружанхъизеги лъугьанани, бече-бечедалда гӀужги бадулеб бугунани, кьара-кьара гьелъ мух-мухида рачӀги ккулеб бугуни, доб гӀиялъе жоялъ авахъар хъунулев гӀадин вачун, довги инарищха вачун? Инарила. Жакъа иманалъул хал гьабулев чи дагьал гурони ратуларо, яхӀалъул хал гьабулев чи дагьал гурони ратуларо, гӀарцул хал гьабулев рукӀиялъ риххулел ригьналги руго. Килалъ гьабураб данделъиялда Ассаламалъул представителяс бицараб ккола, Махачкалалда 8000 ригьин гьабураб махалъ ГӀалида жаниб 8000 биххизеги биххул. БиххичӀого гъаб букӀинищха, лимузиналда рекӀун шагьарги сверизабулев вугони гъалда. Дунъя ватанщина тӀадги балеб бугунани гъалда. Доллар, евро гурони гъалда лъалебги гьечӀунани, хъатини бахъара цуниги гӀай пинкьги гьечӀунани гъолъул. Гьеб маха гъой гӀаданалъ кинабго автоматикаги бугунани рукъ кин гъолъ гӀуцӀцӀулеб? ГӀуцӀизе рес бугебила? ГӀайиб лъилха бугеб? ГӀайиб буго, дармавай гӀарацги гьабун, мама-майилан бан лъурал, тӀагърал лъурал тӀагъразда гъоркь бутӀрул гьечӀел бихьиназда. Гъозда буго гӀайиб, руччабаздаги дица гӀайиб гьабулар. Бихьинал лъула руччабазда гӀайиб гьабиз. Руччабазда гӀайиб гьабилан дица дибирас магьари лъулеб махалъ, ле, МухӀаммад, дица дур магьари лъулеб буго, гьай, фулане ФатӀиматиян абулев вукӀаран. Дибирас щибил абулеб? Гьав фуланав чиясул яс дуе кьулиго, мун гъолъие кьулев вугин абулев вугеви? ГьечӀеблъидал. Гьелъ дуе гъой кьулеб маха дуда кӀвечӀо, гъой дуе кьуре гӀадинан аскӀой чӀезайизе. КӀвечӀо дуда гъовха. КӀуледухъа мун авалалдаги вукӀичӀо, хадуги вукӀинищха? Гьеб маха гъолда гӀайиб гьабун, руччабазда гӀайиб кидаго букӀулар. Ще, ХӀавайиго, нилъер киназулго эбел, Адам гӀалайгьиссаламасдасан жий яхъарай гури вугеб? Адам гӀалайгьиссалам гъолдасан вахъарав вугеви? ГьечӀеблъидал. Гьел гӀайиб бихьиназда буго. Щиб нуца руччабазда реханиги руччаби, руччаби. Руччаби бихьинчи витӀанани ритӀулел, бихьинчи гьетӀанани гьетӀулел чи. Бихьинчияс гъозухъе ролги кьураб махалъ, бихьинчияс гъозухъе ихтиярги кьураб махалъ, аварагасул хӀадис бу, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, цониги къавмалъ Аллагьас талихӀ кьоларила чӀужугӀадамалъ бетӀерлъи гьабурабина. Доб хӀадисалда щиб абила? Нилъеца кинаб документация гъолъухъеги кьун, хадуцинги гъой, хадуцинги матриарх гъой, щи гъой гӀадан йикӀулей абун гъойги тун, хадуцинги, валлагь, ай хайге киналъ вуго аслу, валлагь, гьечӀо мун вуго киналъ вуго аслу. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, берцин гуро гӀуцӀизе нилъее мурад гьеб буго. Дагъистаналда ригьна риххиги нилъее мурад гьечӀо. Дагъистан хвеги нилъее мурад гьечӀо. Нилъее къварагӀуна хӀуббул ватӀан минал иман, ватӀан букӀи иманалдасайин абухъе, нилъер ватӀан букӀизе цебе букӀараб куцалъ яхӀалъулги, ничалъулги, намусалъулги, къартӀалъулги цӀураблъун нилъехъа кинабго бахъунинанха. Бахъунун хадуб-хадуб нилъехъа гъобуси щакаб жо. Нилъеца нилъеда санни туйлу хутӀараб хадубехун цӀализе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.